Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, бочуоттаах ветерана, оҕо тэрилтэтин сайдыытыгар кылаатын иһин анал бэлиэ хаһаайката, Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Любовь Николаевна Сидорова аалай кыһыл хаалты аан бастаан көрөн хайдах курдук бэйэтигэр чугастык ылынан, олоҕун сүрүн суолтата оҥорбутун бу баардыы санаан кэпсиир. Аан бастаан первый кылааска үөрэнэ кэлэн бараммын кыһыл хаалтыстаах киһини көрөммүн просто астыммытым аҕай хаалтыһыгар ымсыырбытым да ымсыырбытым мах-маҕан булуһалаах этэ уонна бу хаалтыстаах киһи тугу үлэлиирин да өйдөөбөтөрбүн ол хаалтыска ымсыырбытым. Онтон уже үөрэнэн иһэммин бу пионерскай пионер диэни билэн бараммын дьэ ол пионерскай уже лидер буолан барбытым билиҥҥи этиннэн урут оттон Хэттискэ үөрэнэ сылдьаммын уже дружина советын председателэ буолбутум. Ахсыс кэнниттэн үөрэххэ барыахтаахпын диэн сыал-сорук туруоруммутум. Ол гынан баран ханна баһаатай үөрэҕэ баарын билбэт этим. Онно 1970 сыллаахха Бүлүүтээҕи педучилищеҕа ол пионерскай отделение арыллар диэн буолбута. Начальнай кылаас учуутала уонна пионер баһаатай диэн. Дьэ ол онно үөрэнэ барабын диэммин онно үөрэнэ киирбитим. 1974 сыллаахха педучилищены бүтэрэн, 2 сыл Нам улууһугар үлэлээн баран, төрөөбүт дойдутугар Үөһээ Бүлүү Намыгар кэлэн оскуолаҕа пионер баһаатайынан анаммыта. Онтон ыла барыта 45 сыл устата олоҕун оҕону иитиигэ-такайыыга анаабыт кэрэ киһи. Бу тутан олорор биир саамай күндү хаартыскатыгар үөрэнээччилэрин хас биирдиилэрин ааттарын-суолларын, туох дьарыктаах буола улааппыттарын ааҕа билэр. Первый сентябрь буолбутун кэнниттэн дьэ уонча хонукпуттаҕына дьэ таххабыт, таххаммыт күрэхтэһии бөҕө ыытабыт, оонньуу бөҕө ыытабыт, онтон улахан костер уматабыт хараҥарыыта, олох хараҥарыыта. Уон дьэ ол ол баар үөрүүтэ-көтүүтэ, оҕолор астынан бөҕө буолаллар, төрөппүттэр эмиэ поддержкалыыллар. Хас биирдии пионерга хаһан да умнуллубат истиҥник саныыр күннэрэ кутаа уота кытта ыкса сибээстээх. Кыырай халлааҥҥа өрө тардыспыт кутаа уот түмсүү ыраахха өрө көтүү бэлиэтэ буолар. Знаменной группа бу буоллаҕына Анатолий Николаевич Николаев билигин СВПУ ректора. Аны ааспыкка телевизорга оттон мин пионерскай комсомольскай үлэҕэ үчүгэйдик иитиллибитим диэн эппитэ оттон наһаа үчүгэйдик иһиллибитэ. Бырдакаров диэн билигин ол туоҕа Григорий манна Нам киэнэ салайааччыта бу модельер Дора Николаева телевизорга куруук передачалаах этэ ди. Хөп Ньургустана Павлова Харгы, Быкырсаада, Кондракмекко Ирина Харлампьева, Явловская Лида, Үөһээ Бүлүүгэ билигин Сахсаалы үлэлиир. Бу учуутал Анна Аркадьевна билигин манна баар. Люда Наумова. Любовь Николаевна Бүөтүр Тобуруокап аатынан Нам орто оскуолатыгар күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии-хамныы сылдьар. Ыам ыйын 19 күнүгэр Пионерия күнүн көрсө үөрэнээччилэри айылҕаҕа илдьэ тахсан, үтүө киһи умнубакка, кэнчээри ыччакка тиэрдэр. Учууталым куруук этээччи рядом диэн уонна чуть впереди. Ол принцип оттон тутуһан кэлэн ордук Иванов методикатын мин кыайа-хото туттубутум. Онон буоллаҕына туох баар оонньууларга, туох баар күрэхтэргэ всем миром бары кытталлар. Ол ону наһаа сөбүлүүллэр оҕолор. Дьэ биирдиилээн кыттыыны кырдьык сөбүлээбэттэр. Онон буоллаҕына оттон ити хаамай туоҕум кыайа туппут мити дии саныыбын мин. Пионерскай тэрилтэ тэрилтэ күнүнэн туох бар бары пионердарбын, коллегаларбын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эһиги олоххут өрүү кыһыл хаалтыс аргыстаах, кэнники көлүөнэттэн бары биир сомоҕо буолан инникигэ дьулуһар үтүө дьон буоларгытыгар баҕарабын. Саҥа күн биэриигэ анаан Үөһээ Бүлүүттэн Василина Федотова, Юрий Стручков, Дмитрий Абрахов.